Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais niam tais Paj Tuaj thiab yawm txiv Paj Tuaj nkawd zaj me dab neeg coj los rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws mloog ua kev lom zem na. Yawm txiv Paj Tuam nkawd yog neeg ib txwm nyob rau sab teb chaws Xam Nwam, Huas Phas ntawd. Nkawd thaum xyoo 1960 ntawd, yawm txiv Paj Tuam no nws kuj yog ib tug tub rog nrog Thoj nrog Kais Xom lawv cov ntawd, niaj hnub mus ua tsov ua rog, tsis khoom los pab poj niam me nyuam. Ces xyoo ntawd yog xyoo 75 ntawd, lub teb chaws Puv Puaj, yawm txiv Paj Tuam no tseem mus ua hauj lwm nyob rau Vias Cas lawm, tshuav niam tais Paj Tuam nyob. Ces hnub ntawd txawm los los nag txwm xuav ib hnub, los tau li ob hnub, hnub thib ob ntawd tav su ces pob kws, lub caij ntawd kuj yog lub caij pob kws pib daj plhaub lawm thiab. Ces tav su noj su tag ces niam tais Paj Tuam txawm, hnub ntawd niam tais Paj Tuam txawm hais rau niam tais Paj Tuam tus ntxhais nkauj ntxawm hais tias, Lig, hnub no pob kws tag lawm thiab ces wb noj su tag, ib ntsis wb noj su tag no ces wb sib ua luag rau wb mus tom teb, wb mus ntais ib fij pob kws coj los pub qaib pub npua. Ces nws niam tais Paj Tuam tus ntxhais nkauj ntxawm Lig no txawm tias, Ua li mas niam. Ces nkawd hnub ntawd noj su tag ces nkawd txawm mus ntais pob kws. Ces nkawd mus txog tom kev txawm muaj nim no ib tauv huab ua huab zij khiav nram kwj ha nrad los ntawm nkawd, ua los txog ntawm nkawd kuj yuav tsaus zuag dhau plaws ntawd pem lawm. Ces nkawd mus txog tom teb xwb ces niam tais Paj Tuam no tseem pib xob ib ce zoo nkaus li yog ua daus no, ua npaws ntawd. Ces nkawd nyuam qhuav mus ntais pob kws zoj nyuam qhuav ib leeg tau ib nyuag nta kawm xwb, ces niam tais tiam sis mob taub hau lawm, ces ntais tsis tau lauj. Ces niam tais hais niam tais tus ntxhais nkauj ntxawm tias, Me Lig, ua cas kuv mob mob taub hau es kuv ntais tsis tau pob kws, yog koj maj mam ntais tso es kuv khooj ib pliag seb puas khees no ces kuv mam li tuaj nrog koj ntais kom txaus ev. Ces tus ntxhais nkauj ntxawm Lig no txawm tias, Ua li mas niam, koj tsis zoo neej ces koj zaum, koj mus khooj ib pliag kom khees wb thiaj mus tau tsev. Ces tus ntxhais nkauj ntxawm no txawm mus ntais ntais tau nws lub puv. Ces nws los muab nws niam lub coj mus khee ntais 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 kuj tau ib nyuag nta kawm ntau ces nws tias, Niam, koj tsis zoo neej ces koj ev npaum no xwb os, es kuv ev ntau koj ev tsawg xwb. Ces thaum ntawd tus niam twb mob mob taub hau lauj. Ces tus niam lam nim no ev nws lub kawm pob kws los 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 txog, ces los txog ntua tso plhuav kawm xwb ces los hloov kiag ris tsho xwb, ces twb khiav mus pw lawm. Twb khiav mus pw lawm. Ces dhau qhov ntawd los lauj, ces noj hmo ces tus ntxhais Nkauj Lig no txawm ua tau hmo siav, txawm mus tsa nws niam los noj hmo. Ces tus niam twb sawv tsis tshua tau lawm, tus niam tias, Au me ntxhais, kuv tsis noj, mob mob kuv taub hau no no kuv li ces kuv sawv tsis tau, nej kav tsij noj. Nim no ib ntsis yog kuv tshaib no ces kuv mam sawv los noj kuv, kom seb taub hau puas khees me ntsis. Ces tus me ntxhais Nkauj Ntxawm no txawm tias, Niam, yog li yuav muab tshuaj dab tsi koj noj thiaj zoo? Me Nkauj Lig, no no kuv no ces koj mus de tsob kuj ib tod koj coj los nim no muab tsoo tsoo ces koj muab txhaj kuv ib ce nkaug rau seb zuaj zuaj zaws zaws rau nkaug seb puas zoo. Ces tus ntxhais ntawm noj hmo tag ces tus ntxhais txawm mus de tsob kuj ib coj los tsoo tsoo tso kua, nim no muab qhov dej kub hlab ua kua no ces txawm muab zaws saum hauv pliaj los rau tej tes tej plab tej duav no tshab plaws ces txawm muab rab koob rau cov kua kuj ib no coj los nkaug cov xam nrab qaum los nkaug cov hauv pliaj, thiab nkaug cov qhov ntsos thiab los nkaug cov yam tes yam taw tag nrho. Ces zoo nkaus li twb mloog zog lawm. Ces pw pw tag kis sawv los ces twb ncig tau lawm. Ces hnub thib ob ntawd yuav tsaus ntuj ces txawm rov qab mob dua. Mob ces lub sij hawm ntawd ces cov tub cov nyab thiab Nkauj Lis lawv tseem mus, hnub ntawd tshav ntuj lawm ces lawv tseem mus tom teb tag lawm. Lawv tseem mus, yuav mus ua teb zaub noj no ces lawv tseem mus ua teb zaub noj lawm. Ces los txog ces yog qaib npua quaj zom zaws ho tsis sawv los pub qaib pub npua li. Ces Nkauj Lis los tso plhuav kawm ces tus nyab thiab tus tub txawm lawv qab los txog ces rau qhov rooj kaw nti thiab. Ces Nkauj Lis tso plhuav kawm ces Nkauj Lis thiaj mus tias, Kuv niam, koj mob qhov twg ces koj tsis sawv li na? Tus niam, leej niam twb ntsaj ntsaj tom txaj tias, Me ntxhais, mob mob kuv taub hau li qub dua, kuv twb sawv tsis taus los pub qaib pub npua rauv taws tos nej os. Ces tus ntxhais nkauj ntxawm tias, Kuv niam, koj sawv tsis taus kav liam, peb los peb mam los pub, tis nyab peb los peb mam los pub. Ces Nkauj Lis thiab Nkauj Lis tus nyab nkawd los txog ces nkawd mam los pub. Ces tus tub no mam los txog ces los niam, Koj mob qhov twg thiab? Mloog tsis taus li me tub, ntshe koj niam yuav tuag xwb os, mob mob koj niam lub taub hau. Ces txiv los txiv lawm txiv thiab lauj. Ces txiv los tsis tau los thiab. Ces tag kis tus tub kuj mus saib me ntsis yaig. Ces txiv neeb hais tias, Ub, koj niam raug ib tug dab ntxoog, raug ib tug dab ntxoog lawm. Mas kuv teem rau peb hnub yuav zoo no ces yuav tau muab ib tug nim no tshis dawb no coj los kho. Ces kuj teem rau ces kuj zoo kiag lawm thiab. Tau ob hnub kuj sawv tau ces hnub thib peb ces tau hnub thib peb rau hnub thib plaub ntawd ces tseem rov qab pib mob taub hau tsawv tsawv lawm ces mob heev lawm ces saib los tsis zoo li lawm. Mob tau ob hnub, lub sij hawm ntawd los yeej tsis tau muaj xov tooj li thiab ces hu tsis laib li rau nws tus txiv li, yawm txiv Paj Tuam thiab lauj. Yog hu ces mus tom khaib thab ham ne, mus sau ntawv mus rau tom khaib thab ham lawv, lawv mam hu lawv xwb. Ces mob mob tau peb hnub, ces tsaus ntuj ces tus niam tais Paj Tuam tuag lawm. Ces lawv mam mus txab ntawm rau tom nim no koom thab ham loj tom nim no Huam Phas ces lawv mam hu xov tooj ces tus yawm txiv Paj Tuam mam los Vias Cas los. Los txog ces twb los txog rau hnub niag qaug txwm lawm. Ces yawm txiv Paj Tuam los quaj quaj tas zog. Ces thaum nim no mus raug tus dab ntxoog ntawd ces lawv nim no los muab pauv xwb na, lawv muab ib tug tshis coj los pauv. Ces lawv muab tus niam tais Paj Tuam no coj mus nyob rau ntawm nim no lawv qaum tsev ntawd mas fab fab muaj lawv cog cov niag ntoo mas nyaum ntau ntau ncig vaj ncig tsev ces lawv tseem muab tso, niag poj ntxoog muab tso ntawd. Ces lawv tas pam niag tshis niag quaj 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 quaj. Nws cov tub cov nyab cov dab laug tuaj nim no pom tuag tuaj los ze niam tais Paj Tuam, niam tais Paj Tuam cev tes ncuv, hu tib si hu tsis nrov li. Tus poj ntxoog ces tuav tib re me nyuam nplooj coj los nroos nws taub hau xwb, nws ces nws yeej pom lawv tab sis lawv tsis pom nws li. Ho ob niag poj ntxoog, ho niag tsov ces niag tsov mus nyob rau pem tauv zoov pem ib xwb, ib niag poj ntxoog caij rawv, muab re niag nplooj nim no roos niag tsov. Ho ob niag poj ntxoog ces thaum lawv hau nqaij siav hauv yias ces lawv muab tes tsuab ces niag nqaij coj mus rau niag niam tais Paj Tuam noj. Lawv nyob lawv pam tau peb hnub ntawd ces cov niag poj ntxoog yeej nyob rawv ntawd ces coj tag nyiag cov niag nqaij uas lawv hau ntawd coj los rau niam tais Paj Tuam noj. Niam tais Paj Tuam tus me ntxhais Nkauj Lig Nkauj Ntxawm ntawd tuaj ze ntawd mas niam tais Paj Tuam cev tes rub tas zog hu tas zog los yeej hu tsis nrov li. Thiab tus niag poj ntxoog yeej tsis pub mus li, cov nws nam qhib mus yuav mus nram lawv ces tus poj ntxoog rub rhe nws ces nws nrov toog rov qab los zaum qhov qub xwb. Ua li cas los mus tsis tau, ua li cas mus tsis tau tab sis cov neeg yeej tsis pom li. Ces lawv muab pam tau peb hnub na lawv ces muab niam tais Paj Tuam coj mus faus lawm. Faus ces thawj tag kis ces lawv cov Hmoob ntawd yog Hmoob Txhim Ntxa. Lawv txawm hnub tag kis thib ib ces lawv mus xa tshais mus rau noj tom ntxa ces yeej tsis tau ua li cas li, lub ntxa txawm zoo zoo li qub. Ces tag kis thib ob ces lawv xa los tom kev, tag kis thib peb ces lawv hu los noj hauv tsev xwb. Ces tag kis thib peb ces lawv txawm mus txhim ntxa ces mus txog lub niag ntxa tsov muab khawb tag lawm. Xauj ces pom ob daim txiv txiag qhib tag daim txiv txiag qhib lawm ho xauj hauv ces yeej tsis muaj dab tsi li lawm. Ces niag poj ntxoog, ces niag tsov twb los muab khawb twb muab niag tshis hauv tshem tawm lawm. Ces cov niag poj ntxoog thiab niag tsov muab niam tais Paj Txoov thauj coj mus tso puag nram ib lub qab tsuas. Mus nyob nyob tau peb plaub hnub, Tag mus dawj cov niag roob ris thiab cov niag cua nab rau niam tais Paj Txoov, niam tais Paj Tuam noj. Ces niam tais Paj Tuam noj tsis tau li ces cov niag poj ntxoog ntag, ib niag poj ntxoog ntag los nyiag nqaij nyiag mov pem zos rov qab los rau niam tais Paj Tuam noj. Nkawd nyob nyob li twb tau li ib vas thiv ntau me, ib tsug kiag 13 hnub. Lawv ces lawv twb muab xi tag, niam tais Paj Txoov xi tag. Ces niam tais Paj Txoov los mus tsis tau laib thiab los mus tsis taus li ces cov poj ntxoog coj coj ntawm lub qab tsuas na coj mus nyob rau pog tim ib lub zoov. Nyob pog tim ib lub zoov ces nyob nyob tau ib hlis. Ces xyov niam tais Paj Txoov txawm mus nyob nyob ntawd ces txawm muaj ib lub niag qhov ntoo, ib niag nkhib ntoo saud khoob saud nrug dav txog hauv tawm ti ces niam tais Paj Txoov txawm cev tes mus, nim no tes sib swb swb rau kis niag ntoo ntawd. Yog ua cas cia li poob nthav rau kis niag ntawd ces thau tsis laib los li lawm. Ces cov niag poj ntxoog los thau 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 los thau tsis tau li. Ces cov poj ntxoog niaj hnub nim no mus khawb pum, mus leeb cua nab rau niam tais Paj Txoov noj ces thaum ntawd twb muab niam tais Paj Txoov hle ris tsho liab tag lawm ces tej kav ceg twb pib tuaj plaub, tej kav caj npab twb pib tuaj plaub lawm na. Ces twb ua tsov tab sis mas dawj tsis laib ntawm tsob ntoo nws daig ntawd lawm li. Ces poj ntxoog zov zov tau ib hlis nkaus na, ces dawj tsis tau ces cov poj ntxoog txawm hais rau nws tias, nim no koj mus tsis taus lawm ces koj nyob ces peb mus. Ces tus niam tais Paj Txoov no cia li nyob ntawd li lauj, nyob nyob ces cov niag poj ntxoog thiab cov niag tsov lawm. Nyob nyob ces muaj ib hnub muaj ib niag yawg thaub Hmoob tseem tuaj mus yos hav zoov tuaj txog ntawd. Ces niam tais Paj Txoov pom ces niam tais Paj Txoov hu hu tias, yog leej twg los pab kuv, yog leej twg los pab kuv. Ces tus Hmoob ntawd thiaj maj mam nyas mus xauj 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 no cas ho yog niam tais Paj Txoov. Ces twb nyob tib tug liab qab ploog ho, tej kav tes twb pib tuaj plaub zom zaws, tej kav ceg twb pib tuaj plaub. Ces nws ib sab tes tag mus dawj nws ib sab ntawm kis niag ntoo nkhib ntawd, dawj tas zaj tas zog dawj tsis tau li. Ces niag yawg thaub ntawd mam mus txog ntawd ces thaum ntawd ces poj ntxoog lawm ces niag me thaub no twb rov qab keem lawm, twb rov qab paub na, twb paub neeg ces mus txog ces cas koj tuaj nyob li no? Ub, kuv ces poj ntxoog muab kuv coj los, coj los nyob nyob pem qab tsuas ces lawv ho qab muab coj los txog no ces lawv coj los kuv nyob no, ces lawv tag mus khawb roob ris, khawb cua nab kuv noj ces kuv noj tsis tau. Ces muaj ib hnub ces kuv tseem nyob nyob no ces kuv tau nyob tsis nyob kuv txawm muab sab tes plhws plhws niag nkhib ntoo no cia li poob los daig rau nkhib no ces cov niag poj ntxoog dawj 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 tau ob peb hnub no dawj tsis tau li. Ces poj ntxoog txawm cem kuv tias, yog koj nim no mus tsis tau ces koj nyob, ces cov poj ntxoog khiav lawm tas, thiab niag tsov khiav lawm ces tshuav kuv nyob qhov no. Ces tus yawm txiv Hmoob no thiaj tias, ub, yog li ntawd yog ua cas? Ces thov koj pab kuv tso, koj rov qab coj kuv mus rau kuv cov tub cov nyab lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces yawm txiv Paj Txoov twb ho mus yuav tau, yawm txiv Paj Tuam no twb mus yuav tau ib tug niam yau los thiab na, twb tau ob hlis los ne. Ces tus yawm txiv no yeej rov qab mus ua hauj lwm nram Vees Cas lawm, ces nws twb coj nws tus niam yau rov qab mus rau nrad lawm. Ces tus yawm txiv Hmoob no mus pom li ntawd ces tus yawm txiv Hmoob mam mus muab rab riam tws, maj mam tws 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 no ha cas tus niam tais no thiaj tib tshem plas plaws laib los. Ces tus yawm txiv no mam coj rov qab los txog, coj los ces tus niam tais no mam coj nkawd rov qab los li tus poj ntxoog coj nkawd mus los txog pem zos. Tab tom nim no neeg los nruab teb los zom zaws. Ces tus niam tais no thiaj coj kiag nim no tus yawm txiv no coj mus tias kuv peb lub tsev lub tod. Ces mus tib tug liab qab ploog ces mus txog ces cov tub cov nyab tawm plaws tuaj saib ces ho yog lawv niam. Lawv mas quaj lam tab sis lawv ho ntshai tias ua cas ho mus liab qab tas li ntawd twb tuag lawm thiab cas ho tseem los tau li ntawd, yog dab los yog neeg thiab. Tab sis ntsia tus txiv neej nrog los no mas ho ev ib rab phom Hmoob thiab yeej yog tus txiv neej tiag. Ces tus yawm txiv Hmoob no mam los hais rau cov tub cov nyab thiab tus ntxhais ntawd hais tias, koj niam poj ntxoog coj mus txog puag tim lub zoov laus puag tid, koj niam sab tes plhws plhws tsob ntoo ua nkhib daig hauv, poj ntxoog daws tsis tau, poj ntxoog muab tso tseg lawv lawm tag. Es hnub no kuv tuaj mus yos hav zoov es kuv ntsib, es kuv mam muab riam coj mus tws thais tau koj niam tawm rov qab los, coj koj niam rov qab los. No ces cov tub cov nyab mam quaj khaws lias nws niam, nws niam los mam quaj khaws lias. Ces lawv mam los muab nim no nws niam ntawd coj los khaws quav nyuj coj los rau lub kav tham, muab nws niam coj los rau tau ib tsug 13 hnub, ces nws niam tej plaub rov qab pawv tag, tej nqaij rov qab zoo li qub tag lawm. Ces thaum ntawd nws niam mam rov qab los hnav ris tsho. Ces nws niam mam rov qab los piav rau cov tub cov nyab hais tias, me tub me nyab, me ntxhais me vauv, twb tsis yog kuv tuag, yog cov niag poj ntxoog los coj kuv xwb. Ces hnub nim no nej qhuav txwm kuv ntawd ces nej tua nyuj tua npua coob coob ntawd ces lawv coj kuv mus nyob ntawm tsob niag hauv paus mas nyom ntawm peb qaum tsev na xwb ne. Tab sis ib tug niag poj ntxoog muaj ib rev niag nplooj thaiv kuv taub hau xwb, ces kuv yeej pom nej tab sis nej yeej tsis pom kuv li. Nej tuaj mas kuv hu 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 nej tab sis kuv hu tsis nrov li. Kuv cev tes ncuv rau nej los nej yeej tsis los rub kuv li, nej ua tus tsis pom kuv li xwb. Txawm tus kuv yuav sawv los nim no khawm nej ces niag poj ntxoog muab kuv rub rov qab los zaum xwb. Ho niag tsov ces mus nyob pem tauv ntoo pem xwb ne, ib niag poj ntxoog caij rawv muab ib rev nplooj roov. Ho ob niag poj ntxoog ces nim no xab phob coj los nyiag nej cov nqaij hauv yias, daus nej cov mov tom tsu coj los peb noj xwb. Ces lawv coj kuv mus li ntawd, ces lawv coj kuv mus nyob pem nram qab tsuas nrad. Kuv nyob tau nim no twb yuav muaj ib hlis nrad, ces kuv noj tsis tau ub tau no ces lawv los nyiag zaub nyiag mov pem nej zos no los rau kuv noj, noj noj tsis tau li ntawd. Ces lawv thiaj coj kuv rov qab mus txog puag tim lub zoov tid, ces lawv muab kuv ris tsho hle tas li na. Ces lawv niaj hnub mus khawb pum khawb cua nab kuv noj, thaum ntawd kuv yeej noj tau tsawv lawm na. Ces lawv tias lawv peb nyob ntawd li ib hlis ntau, yog kuv mus tau ces lawv coj kuv mus. Ces peb nyob nyob ntawd ces muaj ib hnub ces kuv txawm mus niag ntoo nco ob ceg ntawd ces nrug tib si hauv ntom tsawv. Ces kuv txawm mus plhws kuv sab niag caj npab mus poob daig hauv lawm, cov poj ntxoog dawb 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 tsis tau. Poj ntxoog nrhiav zaub nrhiav mov, khawb cua nab thiab khawb pum rau kuv noj tau ib hlis ntawd kuv mus tsis tau ces cov poj ntxoog cem kuv tias yog kuv mus tsis tau ces kom kuv nyob ces cov niag poj ntxoog thiab cov niag tsov lawm tag lawm. Ces tus yawm txiv ntawd nws tuaj yos hav zoov ces kuv yeej pom nws, nws tsis tau pom kuv ces kuv thiaj hu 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 nws ces nws thiaj los xauj pom kuv ces nws thiaj los, kuv thiaj piav rau nws ces nws thiaj muab rab riam tws tws ces kuv ho tib tshem lawm kuv sab niag tes los lawm. Ces nws thiaj rov qab coj kuv los rau nej. Thaum zoo li no ces tus niam tais no rov qab xeev los lawm na, rov qab xeev los lawm. Ces tus niam tais no nws los txog ces nws yog los ib tug kws tshuaj lawm, rau qhov ces poj ntxoog coj nws mus ces cov poj ntxoog nim no qhia cov tshuaj tag rau nws ne, qhia cov tshuaj ub tshuaj no tag. Ho tsob tshuaj nim no poj ntxoog roos ntawd los nws yeej paub tib si, tiam sis nws tsis tau qhia rau leej twg ces nws kawm tsis tau laib xwb. Ces thaum zoo li no ces teb chaws mam tuaj saib nchuav ntws tias puas muaj tiag no, sawv daws kuj tuaj saib tas tus niam tais Paj Tuam ntawd. Ces twb tau li ob vas thiv tom qab ces lawv mam qhia, lawv mam hais mus txog tus yawm txiv ces tus yawm txiv mam rov qab los txog. Ces twb coj tau tus niam yau rov qab los txog los saib tus niam tais Paj Tuam hlob no. Lawv twb los nyob nyob tau nce rau ob phav, nce rau xyoo 1989, 79, 78 ntawd lawm, ces lub teb chaws tiaj tus lawm. Ces tsis paub tias seb nim no yawm txiv Paj Tuam thiab niam tais Paj Tuam hlob lawv tseem nyob rau sab Xam Nuam tod los seb yog lawv los mus rau sab twg lawm los yog mus rau sab Vias Cas lawm. Ces tus niam tais, lawv tus niam tais yau no ces twb yuav los twb muaj tau ib ob tug me nyuam lawm thiab. Ces kuv zaj sij huam ntawm no kuv hais los txaus li no. Yog thaum twg kuv rov qab mus tshawb fawb tau yawm txiv Paj Tuam thiab niam tais Paj Tuam nkawd qhov ntawd toj los tod kuv mam rov qab los piav rau ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog. Tus muab tuaj nws tsuas muab tau txij li no xwb, ces kuv tsuas piav tau txij li no xwb. Yog hnub twg kuv rov qab nim no lawv ho tshawb fawb tau toj ntxiv, seb nws lub neej tam sim no nyob rau qhov twg rau qhov twg ho muaj zoo li cas zoo li cas, tus niam tais no ho txawm muaj txoj sia los los tsis muaj, los kuv mam rov qab los piav rau ib tsoom phooj ywg sawv daws rov qab mloog ua kev lom zem tom ntej dua. Ho yog tias nim no tshawb tsis tau muab tsis tau lawm, tej zaum ces yog piav niam tais Paj Tuam thiab yawm txiv Paj Tuam nkawd lub neej tuag rov qab sawv, tuag rov qab los ntawd tsuas los xaus li no xwb.